Praise the Lord. Hallelujah. Empumalanga, entshonalanga, naseningizimu nasenyakatho. La kufinyelela khona umsakazo weliphimbo lelibandla kuyi-Voice of the Church. Senelisiwa kaMnisi uyakuphilisa uyakuvusela egameni likaJesu Kristu. Ngasona lesi sikhathi na exactly 21 minutes before 11 kwaphinde kwaba kuhle mlaleli ukuthi sihlangane etindlini tekusakata. Hawu mina enkosi yami. Angathi ngingathini nje ngingacala kuphi kubonga inkosi. Sembekile lesimkhondako. Hlale ngisho ukuthi noma kwabhala Davide athi kumahubo akadela kalali. Kube leli jali sambula lisitholanga lokuthi akadala akadela kalali. Bengiyosicaphuna nami bengiyosithola. Kuthi lolonza seneliswa kaMnisi akalali akadeli. Nalolonza umlaleli ngimthanda kakhulu akadela kalali. Njani mlaleli lamhla kusihlwa? Awukwaphindze kwenteka nanamuhla. Sithi phethe tindzaba tiyashisa bhe. Baba ongcwele siyakubonga nakulesikhathi ngegama lika Jesu Kristu lophilako. Siyabonga Nkosi wena umuhle wethembekile. Livi lakho liqinisile nalithi kuyondlula lizulu lemhlaba kodwa emagama lowakhulumile wena amile kuze kube phakadze. Siyabonga Nkosi, sibonga kuba naNkulunkulu hayi nalo njengawe, hayi nalofana nawe. Kodwa sibonga kuba naNkulunkulu longuwe licobo. Nguwe lodale emazulu, nguwe lodale umhlaba. Siyabonga kuba phambi kwakho nakulesikhathi egameni leyise, egameni lendvodzana, nasegameni laMoya Ingcwele. Siyatisondzeta phambi kwakho. Siyacela Nkosi lobuthathu bakho egameni leyise. Akube netintfo lotiyisako phakathi kwethu egameni lendvodzana. Livi lakho lithi indvodzana iveta uyise ngesikhathi sonke. Siyathandaza Nkosi egameni leyise nasi uyise tintfo Nkosi siyathandaza ukuthi usente sibe madvodzana nathi sivete egameni lendvodzana nasegameni laMoya Ingcwele lotitselo kithi. Ithi tinceku yakho Pawula nayibhala yathi Moya Ingcwele titselo takhe tilutsandvo nentfokoto nako konke. Siyathandaza Nkosi ukuthi nasuyise tintfo etimphilweni tethu Nkosi cabange madvodzana akho laphelele. Sisasenkosi siyakutsandza njoba kungumyaleto wokucala lelithi livi lakho wowutsandza uNkulunkulu inhlitiyo yakho yonke ngemandla akho onke nemphefumulo wakho wonke. Yingakho ke Nkosi nasithi egameni leyise nasegameni lendvodzana nasegameni laMoya Ingcwele siyatinikela kuwe nathi Nkosi ebuthathwini ngoba uNkulunkulu nathi usidalile saba sebuthathwini nangu Nkosi umoya wethu egameni lemoya wethu Nkosi konke lokufikile emoyeni wethu njengoba ushite wena Jesu wathi emagama lengiwakhulumile kini angimoya futhi akuphila uyakwati Nkosi konke lokukhulunyiwe lokungenile kulomtimba wethu egameni lemoya wethu Nkosi nasegameni lemphefumulo wethu sifundisiwe Nkosi nguwe ukuthi umphefumulo wethu yindlela lesicabanga ngayo yindlela lesiva ngayo yindlela lesinquma ngayo uyakwati lesikuvile namhla sakucabanga uyakwati Nkosi lesikunqumile namhla egameni yebo Nkosi lemphefumulo wethu yebo nasegameni. Egameni lemtimba wethu Nkulunkulu, suka etinyaweni phasi kuyophuma etulu enhloko, siyathanda siyathandaza Nkosi, siyabuletha lobuthathu bethu ebuthathwini belizulu ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu lophilako, ngegama likaJesu lophilako, ngegama likaJesu Kristu, wena Nkulunkulu lovuse Jesu ekufeni, siphambi kwakho Nkosi, livi lakho lithi bonke labeta kuwe wena ubalahleli ngaphandle. Kuyasithokozisa Nkosi ukuthi whenever we come unto your presence, you never cast us away. Siyakudumisa Nkulunkulu ukuthi siyamukeleka phambi kwakho ngegama likaJesu nangengati yaJesu. Lelisho kahle livi lakho ukuthi le ngati yaJesu le indvodzana yakho ikhuluma lokungcono kunengati ya-Abela. Ingati yaJesu indvodzana yakho ayifanani nengati yetilwane. Athi umhlabeleli ingati yetilwane nemhlatshelo yonke yemaJuda beyingeke yalususa luvalo, beyingeke yasusa nesono. Yebo, kodwa ingati yaJesu yelundlu, siyabonga ukuthi babe ingati yaJesu Kristu inemandla. Ingakho nembhalo ubhalile Johane nakathi bamnqoba Sathane ngelizwi lebufakazi nangemandla engati yaJesu. Siyayimukela Nkosi ingati yakho Jesu yenta umsebenzi phakathi kwethu, emoyeni wethu, emphefumulweni wethu nasemtimbeni wethu. Siyayimukela ingati yaJesu, lamandla engati yaJesu. Lathe nemhlabeleli, the blood of Jesus shall never lose its power. Siyakwemukela Nkosi ukuthi lamandla engati yaJesu langeke aphela. Oh haleluya, haleluya. Siyawumukela Nkosi lamandla lengati yaJesu ageletha kusuka nala studio Nkosi, ehlele emakhaya, ehlele emadolobheni, ehlele tindzaweni tonke, atsintsa iSouth Africa, atsintsa iSADC, atsintsa iAfrica, atsintsa umhlaba wonke. Njoba Nkosi sibitwe nguwe ukuthi we are the pulpit of the world. Sesiyathandaza, let the blood of Jesus speak better things even in the nations of the world, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. For your word declares that at the sound of the name of Jesus, every knee has to bow and every tongue has to confess. Sesiyamemetela ngaphasi komhlaba emadvola aguqa, nala emhlabeni emadvola aguqa, nasetulu emoyeni nasezulwini emadvola aguqa egameni likaJesu lona lelisinelisako. Siyatinikela kuwe Nkulunkulu, thembekile ngetikhatsi tonke. You never brought us in this place for nothing. Each and every time Nkulunkulu uma sihlangene, kusito wena wathi uma lababili labathathu bahlangene nje ngegama lakho, there shall you be. Asingabathi ke Nkulunkulu, asikahlangani ngetintfo letiningi, kodwa sihlangene ngenxa yegama lakho. Siyabonga ba ngoba livi lakho uyalifakazela. Sesikhona nanamhla ebusuku, phindze usethwale, phindze usinqobele Nkosi etimphini tonke naletingaba physically, any physical attack, any physical disturbance. Siyathandaza sinqobele ngoba livi lakho lithi akabongwe Jehova losiholele edwendweni lokunqoba. Naleli dwendwe Nkosi liyachubeka namhla kusihlwa, sinqobele, yendlula Nkosi, sinqobele nasetimphini takomoya, any spiritual disturbance. Siyathandaza Nkosi ngegama likaJesu, phindza Nkosi utifakazelele. Ekuseni salibuyisela lithubo kuwe ngoba Nkosi sifundiswe nguwe Nkosi ukuthi esikwente konke sibothi we are unworthy, we have only done what you have sent us to do. Nako kwathuke kwenteka ngoba ngwele wenta umsebenzi. Nathi Nkosi ekuseni sitawucaphela ukuthi silibuyisele lithumo kuwe ngoba likufanele. Siyabonga babe, tikhathi mulise nakulesikhathi siboleke amagama lasevini lakho Nkosi awasho John the Baptist, wathi akabona wena Jesu uda wathi he must increase and I must decrease. Nathi sonjalo Nkosi siyakhothama siyehla, wena phakama uNkulunkulu, phakama ungamele emazulu, phakama ungamele umhlaba. Njengoba Johane wakubona wathi ngabona lohlehla esihlalweni lesimhlophe lesivutha amalanga bemlilo, afakazela naDanyela. Njengoba Nkosi livi lakho lisho uthi wabalekelwa lizulu nemhlaba. Siyathandaza Nkulunkulu, phindza uthathe isihlalo sakho sebukhosi nakulenzawo, speak to every heart. Nana inkosi longazuthi seyishunyayelwe iminyaka neminyaka. Siyathandaza, thatha sihlalo sakho Nkulunkulu, hlala la sihlalweni. Siyalikholwa livi lakho nalithi ubalekelwa ubalekelwe ngumhlaba, nako kungatholakali lendzawo ukuthi kubaleka kuye kuphi. Siyathandaza Nkulunkulu, thatha sihlalo sakho sebukhosi, bese Nkulunkulu konke kuyabaleka kume wena uNkulunkulu. Akube nalabatawufakaza ukuthi kukhulu lokukhulumile etimpilweni tethu. Siyabonga babe, yemukela lithumo thina Nkosi, samukela sibusiso. Yemukela lithumo Nkulunkulu, thina samukela sibusiso. Yebo Nkulunkulu, yemukela lithumo thina samukela sibusiso, ngelihle igama likaJesu Kristu, amen.